Baby, lalabas na. Pasko na. 10:36. Magpapasko tayong may baby. Yan. Sige, tumingin na. Tama yun. Tama. Tama yun. Sige. 1, 2, 3. Sige, push. Huwag mo rin. Ano yung likod mo? Sige, isa pa. Ayan. Wait lang. Sobrang matindi. Sige, 1, 2, 3. Push. So, isa pa. Last. 2, 3. Push. Ayan na. Isa pa. Isa, very good. 1, 2, 3. Push. Ups, dahan-dahan lang. Sige, sarado yung bibig. Sige, tuloy. Hindi kaya ka na baby. Isa pa. Sige, tuloy. Antayin mo. Antayin mo yung hilab na malakas. Masakit. Sige rin mo, try mo. Wala pa. Aray. Antayin mo kasi mapapagod ka. Ayan. Ramdam ko na siya. Continue mo. Ayan ang hilab mo. Sige, tuloy. Isa pa, 1, 2, 3, push. Wala pa. Sige, push pa. Sige pa. Baba lang yung pot mo na, baba. Hindi, mali. Eri ka pa, sige, eri. Sige pa. Masyado. Thank you, Lord. Merry Christmas, baby. Baby out. 10:42, huwag mo munang hawakan. Oh my God. Hawak kayo mo natin. Baby. Baby. Iiyak mo. Hello. Iiyak mo na. Tuloy na yung hormones. Sige, iyak pa.